Guys, tabuk sarik jora, sarik jora o tabuk thang tongo borok naharani, norok nai tongdi choya karwi. Amo khe kaisa parani bumung, hwnkhe parani bumung tam sing amo bogwi tongkha, amo parani bumung paisa paikha already. Tabuk oro guruknai gari. Iko nai naidi. Guruknai. Yang rok naidi iko. Khai chwng chini church pai haino hai chalainani kuthum baijak, khechari kisa chalaina hinwi norok nai tongdi dol rok iko. Ani borok bangbai mani andra gundra kisa nukya wngnai norok chajaya rok tangdi. Ei line wngdi, line wngdi, ayang line wngdi. Tabuk kwbangma ih bwkha phaibiya kho kwbangma yango iko obo khe church. Ei yang hade, yang hade, hello hande, yang hade. Naisidi. Ei hello hande yango. Hey, hello, ba, ba re. Hello hande, kaham khai. Andra gundra phano chagwi nainai ang bo. Khechari bakmani rok phunukgana kaham khai. Andra gundra wng thangkha ta kisa. E lamar de, lamar de, lamar de, lamar de. Iko yango khechari bagwi tongo tabuk. Sister song rok. Motamoti thik no tongo yango. Yang rogo ih kwbangma borok. Jotono bachalaijak, line wnglaijak. Line wnglaijak, line wnglaidi. Kaham khai line wnglaidi. Yango khechari bagwi tongo iko. Ei, yang khe tam kuna masa mo. I andra gundra masa bai tong yango. Ei, kaham khe chalaidi, kaham khe chalaidi. Ei, yang naising khe kisa. Ei, omo khe, omo khe main, omo khe main. Omo khe head mistri ni, khechari ni, khechari ni head mistri. I bagwi tongkha. Khechari ni head mistri omo wngkha khe iko. Tini mar no wngkha khechari hwnkhe belai kheno thoknai. Pura swkang dwdwk wng tongkha. Jotono bachalaijak tabuk chwng khechari chalainai. Iko andra gundra ni norokno phunugwi manliya. Yango gari rok bathakjak. Scooty rok bathakjak. Yang bising gari bisingo kok sanai salai tongo. Eko yang andra gundra nok rok tongo. Hinkhe eko sister song, master rok jotono tongbaio. O chini church tini kaisa program wngmani. O yang rogo andra gundra nongno phunukmaliya, tinini bagwi aswkno hambai.